Halo, witajcie moi drodzy. To ja, Niklaus, witam was serdecznie w kolejnym vlogu z serii vlogów. W ogóle tak się zawsze zastanawiałem, ja tych vlogów nie numeruję w żaden sposób, że po prostu robię takie tytuły. Przeszkadza wam to jakoś? Wolelibyście, żeby one były numerowane? Ale to bym musiałbym wszystkie vlogi od początku teraz siedzieć i numerować. To może już zostawmy to tak jak to jest, co? Słuchajcie, dzisiaj taki vlog. Kurwa, odma. Dzisiaj taki vlog na taki. Jak można się po tytule. Pewnie już niektórzy z was kojarzą. O co chodzi. Ale jeżeli jeszcze ktoś nie kojarzy, to ja wam zaraz, moi drodzy, wytłumaczę, o co takiego mi w tej frazie chodziło. Otóż należałoby się cofnąć w czasie do czasów młodości takiej, powiedzmy, wczesnej, nawet bardzo wczesnej, do czasów szkolnych, gdzieś tam podstawówki, nawet wczesnych klas podstawówki. I przypomnijcie sobie te odzywki, które tam jeden kolega gadał do drugiego. I czy właśnie nie było jedną z czołowych odzywek, może nie czołowych, ale na pewno gdzieś też u was przewinęło się to hasło. Ej, a myjesz dupę i ręce? I teraz co odpowiedzieć, nie? No, sytuacja taka teoretyczna. Mati, Seba spotykają się na przerwie, jedzą sobie kanapki i tak, i podchodzi Seba, taki wesołek, śmieszek, nie? Podchodzi i mówi tak. Mati, a myjesz dupę i ręce? A Mati tak. Co powiedzieć? No dobra. Tak, myję. A Seba. A jakiej ręce myjesz dupę? No i tutaj Seba w tym momencie, prawda, stracony. A teraz sytuacja analogiczna. Mówi nie. No i co na to kolega? Nie myjesz dupy i rąk? To jakiś ciebie brudas, nie? Także to jest po prostu takie... to jest sentencja, z której nie ma dobrego wyjścia. Nie da się z tego wybrnąć. Tak samo taką sentencją było... a myjesz się zapałką? A ty tak chciałeś zabłysnąć, nie? Chciałeś zabłysnąć i odpowiadasz mądrze nie. Nie no, nie myję. Myślisz sobie, przecież myję się gąbką, nie? No jak zapałką się myć, nie? A kolega... Nie myjesz się zapałką, to masz puloka brudnego. Nie, bo chodziło o pałkę w sensie... organu, nie? No i znowu... No i znowu jesteśmy tutaj straceni. Teraz też takie hasła na pewno kojarzycie typu a chodzisz mamie po picie? I teraz tak mówisz, nie dam się, nie chodzę. I to coś ciebie za syn, jak ty mamie po picie nie chodzisz, nie? A co by było w sytuacji, jakbyśmy odpowiedzieli, tak chodzę? Co ty, mamie chodzisz po picie? No i tu też, prawda, nie szło z tego wybrnąć. Ewentualnie jeszcze, ale to będzie wulgarne, to teraz plus 18. Młodzież, proszę, uszy zatkajcie, bo było jeszcze takie pytanie, a widziałeś kiedyś cycę swojej mamy? I myślisz sobie tak, nie, no kurwa, cycę od mamy? I odpowiadasz, nie, no nie widziałem nigdy. I widzisz i już mówisz, nie, no nie. I widzisz, że kolega już... No ale nie wiesz o co chodzi generalnie, znaczy wtedy nie wiedziałaś o co chodzi, nie? A kolega mówi, to co cię stary, chujem karmił? No i takie wesołe, moi drodzy, były to hasła. Na pewno takich haseł znacie więcej. Ja sobie w tym momencie już więcej sobie nie przypominam o tej picie, o tym myciu. Było jeszcze coś takiego, co tam wybierasz? Pociąg włoski? Czy coś tam, nie? I to się myślało, że pociąg, że wiecie, a to pociąg włoski. I brał za kudły i szarpał, nie? I takie głupie, no takie głupie się za bajtla, czyli za dziecka robiło numery.
i jestem pewien, że takich numerów było więcej i to są tylko numery takie, z którymi ja się tutaj spotkałem, nie? A wy tam na pewno w Polsce, jak to się mówi, i nie chodzi mi o to, że Śląsk nie leży w Polsce, tylko tak się tu mówi po prostu, że jak coś jest w Polsce, to poza Śląskiem. Że na pewno też mieliście takie powiedzenia, też mieliście takie przytyki jakieś, mniej, bardziej głupie. Także moi drodzy, bardzo chętnie poczytam, jak to się tam u was mówiło, jak wy tam sobie docinaliście, jak wy tam sobie jechaliście po rajtach, czy to w szkole, wiecie, za dziecka, czy w ogóle, czy gdzieś na placu i te klimaty. Także podzielcie się waszymi, moi drodzy, przeżyciami, wrażeniami ze mną w komentarzu. Jeżeli wam się podobał vlog, zainteresował was temat, zostawcie łapkę do góry, tradycyjnie. Zapraszam was do Facebooka, do polubienia naszego fanpage'a. Link macie w opisie. Zapraszam do Hitboxa. Na Hitboxie można też teraz robić odshoty, takie jak na Twitchu, czyli można przez taką aplikację, którą się dodaje do przeglądarki, nagrywać kawałek streama. Także no, na pewno na streamach będzie z tym kupa zabawy. A ja tymczasem, moi drodzy, biorę piernika. O, mogę wam pokazać. Możecie tylko o takim pierniku, moi drodzy, pomarzyć. Widzicie, jaki on jest fajny, biały? Czemu mi nie chcesz ostrości złapać na niego, kamero? O, patrzcie. Wygląda jak księżyc. Dobra. To tyle. Dziękuję za uwagę. Patrzcie tam jako.